اللهم صل على آل سيدنا محمد وبارك وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза волчу Делан шен дуьхьа, ас дийцина, Делан пайхамар, вешан устаз эвлаяаш хьахбарехь, хьакхаьчча хьо меттахь вай хаза дола дина, хӀокху чапча гурбел деш Къуръан. Хьалха тӀаьхьа пайхамарна салават дилларехь, ладоьгӀучо ладогӀарехь, дика ойла йинчо, дика ойланехь хила болу мел ял, Делан салам хила цунна. Дала бакъонца халкъе дин кхайкхо, элчанна ваийтинчу Мухьаммад пайхамарна. Вешан устазан, и мубарак хьажийна. Делан элчанна дуьйцуш, цуьнан асхьаб, меттара шайх, устаз, эвлаяъ. Хьажар денан, кисин, хедин, йижан, важан дуьйцун, хьажар цӀийнан охлур белира. Дала элчанна устаз ва дамола къаьстина и мел, Мухьаммадан дайшна, наношна, йижанна, важанна, оцу цӀийнан охлур шина хьара хедар, хӀорш вешан болуш, кхаьнна цӀе яккхара хеш, вайн цӀе яккха дага а ца бохуш. Массарна а белира. Малхона а белира. Вешан массеран дайшна, наношна, йижанна, важанна дуьйцуш. Малхбалера, малхбузера кхарса Делан элчан, вешан устазан мубарак хьажийна гӀа а баллаш. И мел бала безаш бала, кхачо безаш кхача а бан, Делан элчан устаз хьажийна дӀа а белира вай. Я Рабби, я АллахӀ, хьо уьш алар кхочушдай, кхочушхилар къобалде и мел. ДӀакхачаде цаьрга а, тхоьга а, и мел бахьана дай, Ӏалашкахь верг, Ӏалашкара хьалха ваккхахь, Ӏалашкара хьалхаваьлларг, даржехь, мулкехь диканехь сов ваккхахь. Хьайгара къинхетам, хьан элчанера шапаӀат, устазера шовкъ, беркат, пайда, нур дӀабахана санна, тӀеӀом долуш тхуна эша а ма дера. Вай айла Билал шен. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. آمين يا الله. ما بين المشارق والمغارب. آمين. НеӀ тӀетатта. Фатихьа. Бахьана тӀера да аьлла. سبحان ربك رب العزة. Хьуна пурба делла. Хьуна пурба делла, о, массара. Салам алейкум, салам алейкум. Салам алейкум. Салам алейкум. Салам алейкум. Салам Ассаламу алейкум, салам маршалла, дӀахӀитта. Ассаламу алейкум, салам маршалла. Ассаламу алейкум, салам маршалла. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, Али шайгара салам маршалла. Салам маршалла. Ассаламу алейкум. Салам маршалла. Ассаламу алейкум, Али шайгара салам маршалла. Ассаламу алейкум. Салам маршалла. Ассаламу алейкум, Али шайгара салам маршалла. Ассаламу алейкум, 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 салам маршалла. Хьалха ца вуьтуш. Оцу тайпана лерам бара церан хӀокху белхан. Дала мукъ лахь, вешан ницкъ кхоччуш тайпана сан хьекъал дац, я кхетам бац, я дистхилам ца хет, ас соьга дукха ма олуш, сихло, хӀун ду боккха аьлла. Делахь шу кхетар бу, со хӀун ала гӀерта. Хьажийна болу, дӀабахала, иштта иза олах-кхуьллах ойтара санна, иштта оцу Юнус олуш дерг хаза нах вай. Ма хаза олу цо, ма Дала декъала болуш, ма дика ницкъ болуш. Оцу тайпана и вай лайш ма даххара, хӀара олах-кхуьллах. ДӀадахка, лоьртар ду вай Дала мукъ лахь, ма аллара. Нана-м, да-м дац вай, делахь алар хета дац. Дерриге маршалла. Дала шен элча, шен устаз реза волчу новкъа нисдойла вай. Цхьа дош тӀе олу аса, аша аьлча. Цхьа къонах соьца хьавогӀуш вара машен тӀе. ХӀокху вай ваӀда яхь вацара и къонах. Делахь, хӀокху юьртара вуй, Ӏад хьан зуькре лелла ву-кх и ша кхечу ваӀдехь валахь, ша вара бах Москва мархин баттахь нисвелла. ТӀаккха эцу массо а иштта марха достуьйтуш ду-кх бусулба нахе аьлла, цхьа маьждиге даха шаьш бах, шена зукар ду бах хезча чӀогӀа. Иштта пестелларг чу вуьту бах, дӀа чу вахана ша, бегге зукар деш, дӀадоьдуш ду-кх кегий нах бохуш, чӀогӀа зукар ду бах цигахь. ТӀаккха ша зукар юкъа вели бах, зукар дӀадоьду бах, ша ког бетта бах, кхунна лаьа оцу цхьана къонахчо олу бах шега, ойтарахь хӀун дара аьлла. ТӀаккха вайн хӀара шен юьртахо ву теша, ша цецваьлла, хьо ойтар ву аьлла. Вац ша, элира бах, хьуна ша муха вевза, дера вевза, оцу бетта когах, элира бах шега. Ахьа и аьлла дела боху ас. И ког тухуш хилла ма дай хӀара зукар долалучу хенахь дуьйна дӀа. Веза волчу Дала и тоха пурба лойла вайна, со вели шуна. Билал, Мусай, Суфьян, Хьамза. Ша дерриге шу гича хазахеташ долу нах тахана кхуза хьа а даьхкина, аша хаза нехан санна боху бен хаза яц. Зукар и чӀогӀа хӀоьттина дела, зукар и хаза хӀоьттина дела, ала лууш, массо а и ала лууш, лалуш, гуш ву шу, хаза зукар хила. Делан элчан устаз реза хилла шуна. Дала могуш леладойла шу. Шу новкъа догӀуш гича хета хаза, хаза нехан санна. Тхаьш шу белхих даьхкича ма, шуна хазахета долчу агӀор муха эр дара те аьлла, оццул чӀогӀа ойлане волу. Теркал дехьара дуьйна схьа Садмирсана гӀар а, Аргунера, Манзонехкара Хьажи эвлара, ша берриг хӀара Хьажи болх леррина бан гӀерташ верниг ша верг кхуза хьа а веа, аша къахьийгина. Аша тхуна хаза нехан санна хазахетайтина. Дала могуш леладойла шу. Элчан устаз реза хилла шу. Туркаш боху. Вежарий, ара тӀедехкина ша дерриге марша дала. Делан элча ва устаз Хьажи, массо а эвлаяъ, устаз реза хилла. Динарг ша дерриге хаза къамел ду, къамел ду. Хьаннел Делан хӀуьттаренна дуьйцуш дац, хьалха дӀабахана хилла вайн болх бу. Иштта ваьш даллалц, ваьш тӀаьхьарчарна хьалха лениг дӀа а гойтуш, вай дӀалелийча, Деле реза хилла, Делан салам хилла цунна, элча реза хилла, вайн устаз Хьажи реза хилла. Вайн дайшна хьалха юьхькӀайчу дахар юьхь хир ю вай. Массарна а Дела реза хилла.